Ҫак кунсенче Китайри Чанша хулинче Атӑл Янцзы ҫамрӑксен форумӗ иртет. Яш-кӗрӗмӗн улттӑмӗш канашлӑвне Чӑваш Енри хӗрсемпе каччӑсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем Китайри тантӑшӗсемпе тӗл пулаҫҫӗ, предприятисене ҫитсе кураҫҫӗ. Чанша хулинчи Хунань университечӗ Китайри чи ватӑ аслӑ шкулсенчен пӗри. 976-мӗш ҫултах кунта Хуань шкулӗ уҫӑлнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунтан сахал мар паллӑ политикпа патшалӑх ӗҫченӗ тухнӑ. Паян та вӑл чи чаплӑ тӗпчев институчӗсен йышӗнче. Хими, экологи инженерийӗ, промышленноҫ дизайнӗ, халӑхсем хушшинчи суту-илӳ. Ҫак специализацисемпе палӑрса тӑрать вӑл. Унсӑр пуҫне вӑтӑра яхӑн ҫӗршыври ҫӗре яхӑн аслӑ шкулпа ҫыхӑну тытать, студентсемпе тата вӗрентекенсемпе улшӑнать, пӗрлехи тӗпчев ӗҫӗсем йӗркелет. Раҫҫейри Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем те кунта улттӑмӗш хут килеҫҫӗ. Эпир кунта Китай культурипе тӗплӗнрех паллашма пултаратпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх ҫыннисемпе те калаҫса вӗсемпе малалла тачӑ ҫыхӑну тытма пултаратпӑр. Ҫавӑншӑн питӗ лайӑх, питӗ савӑнатӑп. Ытти студентсене, ытти ачасене пурне те хастар пулма сӗнес килет. Мӗншӗн тесессӗн кун пек форумсене чи хастаррисем, чи маттуррисем, чи пултаруллисем кӑна ҫитсе килме пултараҫҫӗ. Раҫҫей делегацийӗн йышӗнче 130 ҫамрӑк, вӑл шутра Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн, педагогика университечӗн тата ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем. Янцзы таврашӗнчи провинцисен тата Атӑлҫи регионӗсен хушшинчи ҫыхӑну ку енӗпе ҫеҫ аталанмасть. Виҫӗ ҫул каялла Атӑл Янцзы канаш йӗркеленӗ. Кӑҫал ҫулла эпӗ Шупашкара каякан делегацие ертсе пытӑм. Эпир тӗрлӗ тытӑмра пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳсем турӑмӑр. Студентсем те форум вӑхӑтӗнче хӑйсен тантӑшӗсемпе хутшӑннипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Музейсемпе спорт объекчӗсене ҫитсе курчӗҫ, Чанша хулинчи предприятисенче пулчӗҫ. Китай компанийӗсенче ӗҫлекенсем малашлӑхра Раҫҫейпе Китай хушшинче ҫыхӑнусем чылай пуласса чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта вырӑсла вӗренекенсем сахал мар. Ҫамрӑксене вара ку тата ытларах хутшӑнма май парать. Пӗтте ӑҫта кайса курсан та, мӗнле каламалла, тӑван кил вӑл яланах ҫывӑх, но хамӑр тӑрӑхри хӗрсем, чӑваш хӗрсем яланах хитре вӗсем. Чӑваш ҫамрӑкӗсем тӑван тӑрӑха хавхалануллӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫеҫ мар, ҫӗнӗ шухӑшсемпе те таврӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.